Przyjechałam z Irlandii. Prosto z Irlandii dodam. Prosto. Z mężem. Z mężem. Z bólami szyjnymi, kręgosłup, łokcie, spięte mięśnie i lędźwiowe jeszcze. Dużo pracuję, dlatego w ostatnich miesiącach mniej ćwiczyłam. Gdzieś to się odbiło. Lewą? I boli. Czuję, że boli. Gdzie? Tu mnie ciągnie wszystko. Okej, teraz w prawo. Tutaj już nie? Mniej, ale Mniej. no, czuję to. Tu. I Takie wtedy? przeciążenie. I tutaj czujesz? Tak. Teraz Taką już blokadę. Zdecydowanie. Ale Blisko już, no. W porządku? w porządku, fajnie. Tak. O, już by Aha. Mam to jeszcze właśnie, że stopy. Chodzę w specjalnych wkładkach ortopedycznych, zamówionych. No te łuki masz dosyć takie Mocne. no. Lędźwia. I to jest tylko. Okej. Nie boli. Nie czujesz już tego? Nie to co Ale było. zupełnie inaczej. Tak, Zobacz, zupełnie. to jeszcze troszkę Bo jednak ta psuje. szyja była, czułam bardzo przyciągnięta. Byłam, żeby się cieszyć. Dzielaj z Tak. piaskiem. Lewo skręć. W prawo. Jeszcze Widzę chyba cię. dalej poszło. Jak Cię widzę z tyłu, to Jak się widzę, to już dobrze nie. Jakie uczucia miałeś przed? Jakie są po? czułam, że moje ciało jest spięte, napięte, zmęczone. Obolała byłam cała praktycznie, tak? W tym momencie jestem taka, czuję się lekka, rozluźniona i nie czuję tych ruchów takich, że gdzieś coś blokuje. Czy jesteś zadowolona? Jestem bardzo Czego zadowolona. oczekiwałaś? Oczekiwałam, tak, jest bardzo Za fajnie. chwileczkę Ci pokażę kilka ćwiczeń, które sobie tam wdrożysz w codzienność, a nie raz na tydzień. Okej? Fajnie, dziękuję Ci bardzo. Dziękuję bardzo.